Nef Alison Hughes yn y tŷ, ti'n iawn? Iawn, diolch. Da iawn, a ti'n bod yn bwrw golwg ar lyfrau fy seitiau Nadolig, yn dweud? O, dw, a mae yna berle i gael eto, Lenny, fel arfer. A mae ni bedwar llyfr, a mae ni un thema yn rhedeg trwy'r pedwar llyfr. Nadolig? Wel, dim cweit, ond bod y pob awdur yn cael ysbrydoliaeth o'i magwraeth nhw. Ah, reit. Felly ni'n cychwyn gyda'r llyfr Rhian Cadwaladr. Casa Cadwaladr. Mae gwreiddiau'r llyfr yma yn llyfr gath ei gyhoeddi llynedd, Curo'r Corona'n Coginio. Fi'n cofio hwnna. Gon Penny. Ie, oedd o'n long cake bryd hynny fynd. Bryd i weidio llynedd ychwaith. Ond mae'r gwreiddiau'r llyfr yn hwn, felly mae Rhian mewn ffordd yn mynd â ni ar daith bersonol o'r tro yma. Ac mae wedi rhoi casgliad o ryseitau i gilydd sy'n agos i'w chalon hi a chalon ei theulu hi fyd. Felly, beth sydd yn ei yw rhwng llore llyfr, mae wedi lot o gariad, cariad a coginio, cariad o rhannu bwydydd gyda'i theulu a gyda ffrindiau fyd. A mae hwnna'n dod trwy yn glir iawn yn y llyfr. 100 o ryseitiau i gyd, popeth, o chutneys, i gacennau, i bwdinau, i brydiau prif gwrs, a byrbrydiau, pob math o wahanol bethau. Mae'r lluniau mor hyfryd hefyd yn dyn nhw, ti'n meddwl? Fi'n gwestiwn licio gweld sy'n mai a fod i ddisgwyl. Mae'n lyfli. Mae lluniau i bob un o'r ryseitau sydd ei fyd. A beth hefyd sy'n lyfli, bod ei bwt bach ar ddechrau pob ryseit, pam mae hi wedi dewis y ryseit yma, a pam mae mor agos at ei chalon hi. Felly, mae hwnna'n beth rhywbeth bach neis. Felly, a brownies o'r... Wel, ie, fi wedi dewis rhywbeth, a mae rhyw dwist bach ar ambell i'r ryseitau. A hwn mae'n galw'n brownty. Nawr, rheswm mae'n galw'n brownty, o bod yn chwarae ar enw brownty, brownie, a bounty. A bounty. Achos bod ei coconut mewn yn yr ysait. Mae hefyd ei, mae'n defnyddio rhig fe rai yn yr ysait hefyd, achos mae rai allai gluten a fwy o ffeibr fyd. A mae ambell i dwist i lot o'r ryseitiau sy'n gyfarwydd iawn. Felly, ryseitiau trafod iawn. Ti'n gwasio'r coconut yn hwnna. Mae'n licio coconut. O, reid. A mae hi Rhian yn licio coconut, felly mae nifer fawr ryseitiau yn cynnwys coconut yn llyfr. Gwasg y bwthyn, 15 pint am y llyfr, a wy'n meddwl bod o'n fargen. 15 pint am 100 o'r ryseitiau. Lot o waith, lot o waith. Right, ok. Beth da ni'n nesaf? Right, ni'n mynd o Gaernarfon nawr i'r Bont Ffain. Llyfr Tapas i Copas gan Tom ac Owen Morgan. Mae'r rhain, y ddoi frawd, yn dod o'r Bont Ffain. Nawr, falle bod chi wedi clywed am y bariau llwyddiannus Bar 44. O, ie, dwi'n bod yna. Oedd un yn y Bont Ffain, mae hwnna wedi mynd yn anffodus, ond mae nhw un yn Penarth yn Gyrdydd, a mae hefyd un ym Mryste fyd. A nebys i ddech chi fan hyn yw casgliad o'r holl ryseitiau. A fi'n sôn, mae ddech chi gyfrinachau yn y llyfr yma. Felly, os ydych chi wrth i bodd a'i bwyd Sbeinedd nhw, beth sydd ddech chi yw syniadau sut mae gwneud nhw, felly gwneud y bwyd yn authentig iawn. Felly, os ydych chi chwilio am y cynhwysio, mae yna ambell i gynhwysyn arbenigol yn yr ryseitiau. Os ydych chi chwilio am y cynhwysyn yma, maen nhw hefyd yn helpu ni. Os maen nhw'n siop ar-lein hefyd. Felly, os ydych chi moyn rhoi hwn yn anreg, a chi'n teimlo'n garedig iawn, rhowch hwn, gwasg seren, 25 pint, a hefyd ewch chi brynu ambell un o'r cynhwysion hefyd. A beth ti wedi wneud fyna? Wel, wedi dewis pethau thesymol. Wedi dewis siorido mewn seidr a wedi dewis salad. Nawr, rheswm dewisys i hwn yw bod yn edrych yn syml iawn, ond mae'n blasu'n arbennig. Un o'r symau'n blasu'n arbennig yw bod mae'n wedi coginio fe mewn seidr a mae'n wedi lleihau'r saws nes bod yn mynd yn sticky ac yn lidiog, a mae'n hollol, hollol lyfli. A wedyn salad bach digon rhwydd, o'r enew wedi sleisio'n denau gyda ffenigl a wedyn dressing o vinegar sherry. Mae hwnna'n lyfli. A 25 pint, dwi'n stynir, ie? 25 pint yw hwnna. Reit, bendigedd. Ymlaen â ni. Otolengi. Nawr, falle bod chi'n gyfarwydd ar cogydd iotam otolengi. Ni wedi sôn amdano fe yn y gorffennol. Os chi ddim yn gyfarwydd fe, mae dy fe naws y dwyren canol yn ei ryseitiau i gyd. Nawr, os ydych chi erioed wedi prynu un o'i lyfrau fe yn y gorffennol, maen nhw'n eitha cymhleth. O'n i'n mynd i weid maen nhw'n cymhleth. Maen nhw'n cymhleth. Maen nhw'n rhestr hirfaith o gynhwysion. Nawr, mae hwn yn wahanol. Shelf yn yr llyfr, y test kitchen otolengi. A beth sy'n wahanol amdano fe yw bod e'n defnyddio beth sy'n defnyddio yn y cwpwr stôr. Felly, mae hwnna'n sy'n hyfryd. Felly, os ydych chi'n chwilio am ysbrydoliaeth a bod chi'n twrio trwy'r gegin yn eich fridges a'ch silffodd,
fe ffindiwch chi'r ysait sy'n cyfateb i beth sydd chi gobeithio yn eich cwbwrth. Ydy, mae hwnna'n un da. A hefyd beth sy'n lyflu amdano fe yw bod ar ddiwedd bob ysait, mae dy fe syniadau, os nag ysdych chi'r cynhwysyn yma, defnyddiwch rhywbeth arall. A mae hefyd, mae dy fe le i roi nodiadau personol. Felly, os chi'n debyg i fi, fi'n dechrau sgrifennu dros yn gweud, oedd hwnna ar e-space lle, byddwn ni'n iwsio hanner o hwnna, neu nath hwnna ddim gweithio, beth bynnag. Er mwyn y tro nesaf. Tro nesaf chi'n at yr ysaid, ddech chi'n gweud, o, nes i haneru hwnna, nes i defnyddio cynhwysyn yma yn lle hynny. Felly, fel chi'n mynd ail mynd nôl at yr ysaid. Neu bod i jyst yn gweud, hwn wedi mynd lawr yn dda. Pawb wedi licio hwn. Neu nes i ddwblu yn licio hwn. Nes i ddwblu'r cynhwysyn yma. Felly mae hwnna'n yn werth y byd. A beth wedi dewis yw, os ych chi'n chwilio am rhywbeth eitha traddodiadol i weinid Nadolig, os chi'n licio pethau fel ysgwydd porc gyda afal, a hwnna wedi goginio'n hir, gyda slo, twist bach yng Nghyffredin, ysgwydd porc, blas Vindaloo, felly'r curry Vindaloo, a slo gyda blasau Indiaidd, a wedyn cysiwn ysodd i benne. O, oh, reit. A mae'n dan un arall. Wel, gan bod ni'n mynd, wedi'n sôn am flasau Indiaidd, drawr talu. Nawr, wedi'n sôn gynnau am tapas, sef platiau bach yw tapas, talu yw plat mawr. A dyna sydd yn dar awdurus mae Monica Gwarden, beth i ddeu yw detholiad o wahanol reseitiau Indiaidd i greu platiau mawr. Felly, ydych chi'n moyn gwledd i bobl, mae hi a syniadau o wahanol gyrrys bach i wneud y wledd yn berffeth. Felly, lot o flasau. Mae angen llon cwbwr stôr o space gyda llaw. Felly, unwaith bod hyn i ddech chi, mae'r rhesyd i'n rhoedd. Felly, sy'n eisiau rhyw sgiliau arbenigol, just lot o wahanol spaces. A wedyn, beth ydy'n gwneud? Rhywbeth digon cyffredin, blod fresych. A dyna sy'n gret am yr rhesydiau. Mae pethau eraill, unwaith bod spaces ddech chi, cynhwysio'n cyffredin wedyn sydd ddech chi, felly blod fresych a cigodd, a wedi wneud blod fresych syml iawn mewn space, gyda coriander a lot o winwns. Felly, digon rhad i'w wneud efyd. Felly, mae hwnna'n un David. Os chi'n chwilio am reseitiau sy'n mynd i apelio at bawb, ond eto, reseitiau sydd o fewn cyrraedd y boced. A na fe, llyfr arall sy'n mynd. A 22 pentr yna, ie? Hwna. Mae nhw yn amrywio, cofio, y pwysio'r cyfrau yma mewn gwahanol lefydd. Ie. Na ni. O, na ni. Digon syniad o ddail. Nes, ie. Diolch am y brawni. Groeso. Diolch ti. Reit ten, ie. Reit te, yn yr cyfanthon ni am heddi, y fori fydd Hiw yn edrych ar bob math o pyjamas. Anreg da iawn, wrth gwrs, bob Nadolig yn difyr. A crac Nadolig, wrth gwrs. Pam lic y pyjamas. Ie, dyna ni am heddi yma yn dilyn y newyddion a'r tywydd nesa ar S4C. Lle bach mawr. Da ni'n mynd i gadael mewn i fyta'r brownie yma, dim ond.